Bonswar. Mersi ou pe get linformasion lor MBC. Anou get bann tit. Apre reynion biro politik MSM azordi, Premie Minis inn dir ki li pou kontign travay dan lintere popilasion malgre sertenn demagozi ek kanpagn anti-patriotik dan lopozision ek dan sertenn lapres. Premie Minis inn osi anonse ki depite Salim Abbas Mahmood inn rant dan parti MSM. Retransmision lekours lor MBC, pou ena enn reynion ant MBC ek MTCSL lindi. Pou ena prezantasion enn proze de lwa lor sibersekirite ek siberkriminalite dan parlman biento. Plis detay dan sa zournal la. Ek deor, larme amerikenn inn dir ki li'nn touy enn sef Al-Qaida dan Lasiri. Bann size daktialite finn et pase an revi par biro politik MSM azordi dan batiman Sun Trust dan Port-Louis. Apre sa reynion la, Premie Minis inn koz avek lapres, Pravind Jugnauth inn koz lor Moris, so sekter finansie, relans sekter touristik, zestion saniter ek PRB. O nivo politik, Pravind Jugnauth inn dir ki MSM inn aksepte pou ki depite Salim Abbas Mahmood rant dan MSM. Premie Minis inn dir ki li finn touzour travay ek azir dan lintere popilasion. Pravind Jugnauth inn osi denons, selon li, bann demagozi ek bann kanpagn anti-patriotik ek fos dan lopozision ek dan enn sertenn seksion lapres. Kont randi, Claudette Geoffroy Gadevadou. Denouman ki finn intervenir an fin de semenn konsernan nou sekter finansie ek relans sekter touristik depi reouvertir konplet bann frontier, zot benefik pou tout lapopilasion, selon Premie Minis. Pravind Jugnauth finn salie o pasaz kolaborasion etrwat de bann akter di sekter piblik e prive lor sa de dosie la. Sef gouvernman finn osi koz lor piblikasion ek mizannev bann rekomandasion rapor PRB ek sitiasion saniter. Li finn reiter so lapel a tou dimoun pou fer zot vaksine kont COVID-19. O sapit politik, MSM pe akeyir enn nouvo aderan. Demann depite Salim Abbas Mahmood finn ratifie par le parti. Pravind Jugnauth finn osi evok larantre parlemanter de mardi prosin. Lamazorite dimoun, sirtou seki nou dir lamazorite silansiez, zot, zot pe trouve, zot pe konn fer zot zizman. E se poukwa ou pe trouve komie dimoun pe vinn ader a nou parti. La, zordi, le biro politik inn ratifie la demann de depite Salim Abbas Mahmood pou rant manm dan nou parti. E biensir, nou finn get so parkour, mwa, mo finn gagn lokazion zwenn li resaman, kan li fer so demann. E biensir, nou pe akeyir li, parski, kouma li'nn dir mwa, li, li trouve, apre enn sertenn letan, li'nn trouv ladiferans ki ena ant lopozision, ant bann dezespere ek gouvernman, le travay ki nou pe fer, e li'nn swazir pou vinn donn nou enn koudme. Pena zis li. O nivo, mo bizin dir, de bann diferan sirkonskripsion, ena boukou lezot bann aktivis, ena bann lezot, mo bizin apel zot preske ansien manm de bann parti dopozision ki demann pou ader a nou parti. Donk, mo bien kontan ki boukou dimoun realize, pe trouve, e pe dir, donk, zot lapresiasion par rapor a travay ki nou, nou pe fer, e sirtou pe trouv ladiferans ant bann dimoun ki pas zot letan fer tout sort alegasion, bann alegasion fos, pe fer politik kont lintere pei, e sirtou, zot kone ki zot pena enn lavenir, alor, biensir, zot koumans antreprann tou kalite kiksoz pou esey met pwazon dan lespri dimoun. Premie Minis dir ki so travay ek so bann aksion, li inikman motive par lintere ek bienet lapopilasion. Ou pou gagn version pli long lor deklarasion Premie Minis, 7h30, dan nou zournal an franse lor MBCN. Avalize par Konsey de Minis yer, ena enn proze de lwa lor sibersekirite ek siberkrim ki pou introdwir dan Parlman le 26 novam prosin. Li prevwar dirsisman bann lamann ek bann tan danprizonnman pou bann krim atraver informatik. Kapav ena ziska 20 an prizon ek enn lamann maximum 1 milion roupi. Selon Minis Teknolozi de Linformasion, Deepak Balgobin, atraver sa nouvo kad legal la, gouvernman pou intansifie bann lanket kont bann siberkriminalite pou kapav protez popilasion. Abdel Bolapki pe explik nou lor sa proze de lwa la. Le siberkrim, se enn infraksion o mwayin enn sistem informatik pou gagn bann done personel afin ki explwat zot ou revann zot. Avek la demokratizasion de lakse nimerik e la globalizasion de bann rezo sosio, sa nouvel form de kriminalite la, li pe pran de lanpler atraver lemond. Dan Moris, apre plizier konsiltasion, le gouvernman pe vinn avek enn proze de lwa. Li inportan ki nou ena enn lalwa, enn fors de lwa ki adapte avek ekosistem infrastriktir teknolozik di zour. Se pou sela nou pe amenn enn nouvo lalwa, le Cyber Security and Cybercrime Bill, ki pou debat o Parlman, kot nou fer provizion bann nouvo tip de krim sir Internet, an lign, teknolozik, informatik. Le nouvo kad legal, li kouver plizier tip de deli, kouma lakse non otorize a bann done informatik, notaman si li de natir intansionel, bann frod elektronik, abi de fo profil, arselman lor Internet ou ankor siber-extorsion, lavanzans pornografik ek siberterorism, entre autres. Enn dirsisman de bann penn a prevwar, notaman ziska 20 an prizon ek enn lamann maximal 1 milion roupi. Nou ti pe dir ou yer, enn inzonksion depi Lakour Siprem pa pe permet MBC retransmet lekours an direk. Pandan 25 an, sak lane, MBC ti fidel o randevou e ti pe montre lekours lor televizion ek mintnan sa servis la inn arete, sanble-t-il, avek lademann de MTSL. Nou finn koz avek bann amater lekours azordi ek bann la panse ki se piblik ki enn gran perdan ladan e ki MTCSL osi pe perdi enn vizibilite inportan avek sa aksion la. Neanmwin, MTCSL inn pran kontak avek management MBC azordi gramatin pou rod enn konpromi ek MBC pou satisfer so lodians inn dakor pou sa rankont de o nivo la ki pou ena lie sa lindi la. Sinon, antretan, MBC bizin kontign obzerv alalet bann interdiksion ki sa zizman lakour la inn done yer. Rajiv Gunput, Vishal Baga ek Abdel Bolaki pe donn nou plis detay. L'épreuve principale de cette troisième journée de Colonel Draper Cup. Sa se enn extre emision epik Ligne Droite ki dat de 1992, enn prodiksion de la MBC a led d'enn sel kamera, notaman kamera Sanjay Sibalak. A sa lepok la, le direk ti asire a laradio ek le turfis ti pe swiv bann diferan kours atraver sa lemision la le dimans. C'est au milieu des années 90 ki MBC inn koumans difiz les courses en direct à la télévision régulièrement. Et auparavant, bann turfis avek plis d'expérience, pour rappel, c'était en direct à la radio, ou sinon, ti pe kapav ratrap zot à la télévision à travers l'émission Ligne Droite, une production de la MBC à l'époque. Et la contribution de la MBC à l'avancement de la chose hippique, li pa aret la, finn ena osi bann staff ou ansien staff de la MBC ki azordi étroitement lié à la production des courses pour le compte de la MTCSL, bann staff ki finn enn moman ou enn lot de zot karyer pas par la MBC. Apre pratikman 25 an, swit a bann aksion de la MTCSL, la MBC, li pa pe kapav difiz la 28e journée de course hippique. Yer, tar dan lapremidi, nou finn resevwar enn zizman de lakour ki anpes MBC difiz lekours. Depi yer, nou finn resevwar boukou lapel de solidarite anver la MBC. Zordi, MTCSL vinn ver MBC e pe dir anou negosie. Kouma nou kapav negosie alor ki MTCSL mem inn met enn inzonksion pou ki MBC pa difiz lekours lor televizion? Nou, nou pou respekte seki lakour dir nou. MBC ti toultan pe donn vizibilite a MTCSL e nou ti ena enn akor komersial avek enn revenue sharing akot MBC so par ti bien mwins. MTCSL zordi pe privilezie bann media prive e pe priv sa gran piblik ki regard lekours lor televizion de sa eleman de spor e lwazir. Par sa priz de pozision la, se lepiblik ki pe sorti perdan. Pou dezamors sa sitiasion la, le direkter zeneral de la MBC dispoze pou zwenn MTCSL lindi mem pou trouv enn solision dan lintere piblik. C'est parti pour l'épreuve principale avec La stasion de Radio-Télévision Nationale, lontan partner pou asir lapromosion de sa disiplinn la, li finn et donk miz de kote par la MTCSL, au grand dam du public ek bann lezot profesionel du domenn. Prendre une décision au milieu de la saison équivaut pour moi un peu à un manque de considération envers le public, parce qu'à la fin de la journée, c'est le public qui est le plus grand perdant. Et en même temps, le MTCSL pourrait revoir un peu sa copie, parce que si on regarde la journée d'aujourd'hui, les commentaires laissent à désirer. Mo'nn konn lekours, se par latelevizion. Kan nou koz latelevizion, nou koz la MBC. E mwa, mo kapav dir 35 bann ane ki mo konn lekours, se MBC inn kontribie enorm bann zafer dan lekours. Nou get lekours lor MBC, mo prefer get lekours lor televizion ki lor portab, lor televizion li pli meyer pou swiv lekours ki lor portab. Mo sagrin seki pe arive, MTC bizin revwar so pozision. Mo kontan get lekours lor televizion parski ena meyer prezantater, meyer komantater. Kontan get lekours depi ase zenn, mo swiv lekours dan MBC TV. E mo ti kontan ki MTC ti pou revwar lasitiasion, li ti pou les MBC difiz lekours dan latele Moris. Parski pou nou get lekours dan portab ek dan televizion, li fer enn bel diferans. Mwa, mo kontan get lekours atraver televizion, parski dan lanfans, depi lanfans, nou get sa par televizion, li pli pratik. Pe res 11 zourne avan lafin de la sezon ipik, se le 19 desam ki pou ena lie la dernie manch. Bann lezot devlopman pe atann antretan konsernan la retransmision de kours a la televizion. Azordi, lemision Ansam avek CSU lor Kool FM ti konsakre a delo ek kouran. Bann eli ek bann reprezantan bann organism itilite piblik kouma CEB ek CWA inn koz lor seki pe fer pou fasilit lavi bann sitwayin. Sinon, avek lete ki pe vini, CWA inn anonse ki pou ena bann nouvo filtre presion ki pou instale, ek sa pou amelior distribision delo dan pei. Daniela Itier ti laba, kont randi. Dan lasite Trianon sa samdi la, tou ti fini pare pou koz lor delo ek kouran. Pou sa linisiativ ebdomader CSU la, bann institision konserne finn deleg zot bann reprezantan pou reponn bann doleans piblik sir plas oubien lor radio. CEB finn pran bann mezir pou soulaz so bann abone. Dan bann servis kliantel, enn tipe atraver lil, partou, partou, li enn tipe pli pre ar nou abone. E kan enn abone, li bizin fer enn aplikasion, li pa bizin deranz long distans pou li al fer enn aplikasion pou enn new supply, pou, sepa, enn deplas so konter. Lete pa lwin e pou mank delo dan sertin landrwa, CWA finn pans lor la. Avan lafin di mwa de desam, pou ena 11 pressure filters ki pou rant an operasion. E kouma eski li pou ed bann dimoun? Bann pressure filters, se bann sours delo adisionel pou nou kapav zer plis nou delo, nou kapav donn plis delo, sirtou nou ena sertin bann black spot areas atraver lil. Ant lafin avril 2017 ek le 22 oktob pase, CSU finn gagn plis ki 25 200 konplint, demann dinformasion ek sizesion lie a servis piblik. Bann lotorite finn rezoud ek reponn plis ki 97 poursan sa bann ka la. Azordi gramatin, All Hindu Force Common Front inn organiz enn lamars pasifik dan Port Louis kont bann evennman violan ki finn ena kont bann tanp indou ek bann minorite dan Bangladesh. Enn lamars kot plizier asosiasion sosio-kiltirel ek travayer banglade inn partisipe. Kont randi. Enn lamars pasifik dan Port Louis depi Katedral Sin Lwi ziska Zardin Konpagni pou kondann bann akt violans dan Bangladesh ki ti ena resaman kont bann tanp ek bann minorite etnik sa pei la. Bann dirizan diferan asosiasion sosio-kiltirel ki ti prezan avek lezot partisipan lamars inn kondann fermeman bann violans dan Bangladesh. Nou, nou pe kondann sa bann akt la e nou pe dir, an fezan sa manifestasion, se sa mars pasifik la, ki aret sa bann vandalism ki pe arive, aret pran lavi bann imin. Li, Moris enn lexanp pou tou lantie lemond, ke tou bann kominote ki viv ansam avek inite, lape ki regne. E nou pe kondann le akt de barbarik ki finn fer an Bangladesh. Nou pe demann laproteksion de minorite. Yer, ISKCON finn depoz enn let a lanbasadris de Bangladesh. Nou fer enn reket dan let ki dir so gouvernman pas lemesaz o Premie Minis, pran aksion toutswit. Nou prezan pou nou reprezant nou sinpati, nou prezant nou soutien a bann minorite ki pe et persekite dan Bangladesh. Pe inport kot zot ete, zot dan nou panse, nou dan nou lapriyer. Nou zwenn a tou sa lekip ki isi la pou montre o mond ke le drwa de minorite bizin et proteze e prezerve dan le kat kwin di mond. E sa lamars la, se enn signal for de Morisien, enn ti lil kot nou gard lalaisite, nou krwar dan linite, dan ladiversite, e nou krwar dan laprezervasion de tou kilt de priyer. Sa lamars la, seki inn arive dan Bangladesh, li vreman sagrinan. Nou, nou la pou viv linite nou. Nou vinn la pou nou fer enn ti lapriyer pou antie lemond gagn lape. Nou tou viv bien, kouma ser frer. Nou gagn bonn sante, nou gagn bonn lavenir. Finn ena bann lapriyer pou lape a sa lokazion la. Bann dirizan diferan asosiasion sosio-kiltirel inn fer enn lapel a gouvernman Bangladesh pou pran bann mezir neseser pou asir proteksion bann minorite ek pini bann koupab bann akt violan. Se enn bon zafer ki Moris nepli lor lalis griz GAFI, selon Paul Bérenger. Li ti fer enn konferans de pres azordi dan Ebene pou lider MMM. Li aprevwar ki Moris pou sorti depi lalis nwar Inion Eropeenn si nou pran tou bann mezir. Lot size ki finn osi evoke, drwa de vot, laz 16 an. Kont randi. Premie item lor azanda konferans de pres MMM sa samdi la, sorti Moris depi lalis gri GAFI. Ek MMM pe anvi inspir li de bann nouvo dirizan alman ki an faver drwa de vot a laz 16 an. Drwa de vot a 16 an. Li daktialite se zour-si, akoz seki pe arive an Almagn, me osi akoz COP26. Sa, lazenes de par lemond pe partisipe kom zame avan dan le konba kont climate change. Dan COP26, zot pou prezan, e de par, zot pou prezan an fors an Ekos, bann zenn, e se enn moman kle pou bann zenn, e li bon retourn lor le drwa de vot a 16 an. Paul Bérenger finn osi evok sertin dezakor dan Lantant de Lespwar, notaman avek Parti Travayis. Nou touzour an faver linite de lopozision, me pa a ninport kel kondision. Tou bann parti parey, me la, ant nou ek Parti Travayis, pena nanye de nouvo, ena sa dezakor ki remont a fevriye la, ena enn ton ki sertin dimoun o Parti Travayis adopte, ki anraz bann militan, sertin, pa tous, e nou, nou pa pou swiv zot, nou pa pou reponn dan lamem fason, seki nou ena pou dir, nou pou dir li dan enn fason cool, kalm, rasionel, me pa insilte dimoun, bles dimoun, et cetera. Nou pa dan sa biznes la. Bann lezot size ki'nn aborde par lider MMM, rapor PRB, prezantasion Offshore Petroleum Bill dan parlman mardi prosin ek demision Gayatri Dayal depi MMM. Deor, larme amerikenn inn anonse yer ki zot inn touy enn sef Al-Qaida dan Lasiri atraver enn atak dronn. Sa sef Al-Qaida la, li apel Abdul Hamid Al-Matar, selon enn portparol depi komannman santral larme amerikenn. Dese sa dirizan Al-Qaida la pou afebli sa group teroris la. Li'nn osi dir ki pa finn konstat okenn mor sivil. Nou get meteo, aster la, lesiel pou mi kouver azordi aswar, demin pou fer botan, tanperatir pou varye ant 24 ek 26 degre Celsius lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre Celsius lor lakot. Pou ena labriz depi est nor-est anviron 25 kilomet er avek bann rafal ziska 50 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou azite andeor bann resif avek bann vag depi sekter sid ziska 2 met. Soley pou leve demin 5h32. Vwala, nou zournal pran fin isi. Mersi ou finn swiv li, madam, misie, pas enn bon wikenn.